12 000 курдиатӕй фылдӕр ӕрбарвыстой адӕм нӕ республикӕйы хицауадмӕ 2017 азы. Сӕ 70% сты Битарты Вячеславы номыл. Уый сбӕрӕг нӕ республикӕйы хицауады радон ӕмбырды. Ӕвӕрццаг уынаффӕтӕ рахастой курдиатты 10%-ӕн. Премьер-министр Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цыфӕндыйы цӕстӕй кӕсын адӕмы фыстӕджытӕм нӕ хъӕуы. Ӕмбырды ма ӕвдыст ӕрцыдысты нӕ республикӕйы 2017 азы социалон-экономикон райрӕзты хатдзӕгтӕ. Нӕ республикӕйы экономикон рӕзты министр Томайты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмткӕй райсгӕйӕ ивгъуыд аз уыд ӕнтыстджын. Республикӕ ссардта куыд бюджетон, афтӕ ӕнӕбюджетон уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Промышленность ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабӕзты уавӕр та хуыздӕрырдӕм раивта. Уымӕй уӕлдай ма стратегон райрӕзты агентады сарӕзтимӕ нӕ республикӕйы фӕзынд инвестицитӕ, рӕзынц кӕсагдарӕн ӕмӕ дыргъдӕттӕг хӕдзӕрттӕ. Министры кабинеты ӕмбырды ма ӕрдзырдтой сӕ цӕрӕнбынӕттӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй фӕрӕзтӕ кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдоны номхыгъдыл. Ахӕм субсидитӕ райсдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дыууӕ ветераны Дыгуры районы, 22 ветераны идӕдз бинойнаджы, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм ӕртӕ адӕймаджы, 209 лӕггӕдты бинонтӕ. Боны фӕткы ма уыд Хуссар Ирыстонимӕ дыууӕ иумӕйаг къамисы саразыны фарстатӕ. Сӕ иу уыдзӕн ирон ӕвзаджы терминологи бӕрӕг кӕнынӕн, иннӕ та национ-культурон райрӕзты дыууӕ Иры хсӕн ӕмгуыстады фарстаты тыххӕй экспертон къамис. Къамистӕ арӕзт цӕуынц ивгъуыд азы декабры цы национ райрӕзты паддзахадон программӕ фидаргонд ӕрцыд, уый фӕлгӕты.